Tribe in i pai kei dih uh. Joshua in nam khat, bang dia nam tuamtuam, nation tuamtuam kici hi a. Mizoram lehkhasiam masate na na hih fuh ve uh le. 1946 in Muallungthu Conference ah Marte leadership na nuai-ah Mizo Union a na bawl uh a, Kuki le, Lusei le, Paite le, Pawi le, Lakher le, Ralte le, party khat in a luang uh a, nam in a kido sam uh a. Nam in a kido thei sam uh a. Ei cu nation, Kuki nation, Hmar nation, Paite nation, i kido, i kido ve uh le. A kido dih mawng i ve le. Bang dia tutan a thei lo. I laigui zappih Mizoramte bang dia enton thei lo. Missionary Doctor Fraser in 1924 April, 34 April 24 na Zawlbuk, Ham, Sawm, Lawmpi, i pu i pate, nungak tangval omkhawmna, giahkhawmna. Huai bangbang dinah Young Lushai Association a na phutkhia. Kum 95 cing ta. Ahi ziakin a gam min uh Lushai, a pau uh vernacular uh Lushai, a kamneina uh Lushai, a sepaih panna uh Lushai. Huai ka sacrifice in Mizo, tumlam Zomi le suahlam Zomi, Ciau lui a kikhen a tumlam tengin vasa a cih ciang sava ci. Lehbulh ahi. A suahlam tengin vasa ci hi. Mizo, Zomi i pau ahi. Zusa i lamin a cia amau sazu a ci uh hi. Ca kilehbulh ahi. Tuni-in a India in a etton Mizo hong kicih ciang ua, Lushai pen i gam min a ka British te hon piak a ka i vernacular ka missionary te na Bible hon bawlsakna Lushai ci lo uh ei ve. Kan thatna tur a nih phot chuan ci ngam uh ahi. Tu nei lawi in huai lehkhasiam thil hap a theite lawi in hon phuahsak. Lusei le Hmar in ei lawi tengteng, ar nei lo tengteng Paihte hon ci ahi voi. Bang dia tangnuam a 49 kum a lehkhasiam masaten ei sipai a Paite hon phuak uh e. Foreigner hon suah uh ahi voi, foreigner. Tedim gam Chin State a kipan paikhia Manipur lut hi, foreigner. Ba Asia pai uh la. Huci bang thil maban mu lo, vision nei lo te min phuahsa te maw Pathian in hon piak na ci uh. Lusei le Hmar, Paihte hon cite, Kuki le Paihte ci tho uh. Aizawl khualai-ah Kukite, ipi hamzangte a va kiho ciang ua, Mizo emaw kan tia, Paihte lo ni maw? Ci thotho heh mahmah uh hi. Huaite i Pathian hi zaw loin i suahpihte, Zosuante hi. Ahih leh Paite bang Pathian hon piak ci mawk. Ko ZNC tenah hiai tribe hon khentute hi sukbei sawm ka ve ua. Lungthul Daizang a unit number 1 ka phuna Bawmlang ka cei ua, Paite, Simte, Hmar, Lusei, ci-in ka tak ua, mei a khul tum ka hi uh. Luang le vaisuah, tuivai le tuiruang kisuktuahna muna long march pat dia le hiai nam min phuah tawmte suangtang lai-a tunin gelhin pailutin tuisuah giat pek ana taimang un ka ci uh. Ko cu hiai i sihpih ding i natna hikte cu thah sawm mah ka hi uh. Ka that zo kei uh a, a poi. Huaiziakin ZYA i cih leh ko pandan in pang ni. Kei ahih leh ZNC a pat thumvei Pu Go Gin in hon expel khak ziak a khawl ka hi lel a. A in tuni tanin America le chief guest ding hon sam uh, koi lai-ah le hiai ka thugen ka kheng kei. Kheng lo mawngmawng ka hi. I namah ka kiciang a, Pu Lal Deng in namah i ciang ang uh a ci. Ken cu namah ciangten reunification a ngaisang thin. I gam zau khat bang dia British ten hong tungsuah lai zang. Bang dia ei lawi in Manipur a Zosuan ten nam tampi a kibawl mawk, nam khat, pau khat. Hehhuai lotel ei ve, hehhuai lotel i omdan uh. Huci a le lamlam thei, la khawng sakhawm zuazua, meeting tengah la tam lua. I kikhemna uh sum, chief guest sum piak. Kei America chief guest in Nashville a music khuapi ah ka va pai a, dollar 1500 kei hon lei piak uh ei ve. Ken ceng khat le pia lo. Ram Villa Paswan ka president pa ka va zui kha. Chief guest a panna lak 60 na pia uh. A man kha check a piak uh hi a. Ka treasurer pa ka party fund in koih aw ci. A man le tang tuan lo. Huaiziakin hih ci dan a kikhemnate nungheisan ta ni. Thutak itna kipi ni. Nam it taktak ka hi i cih uh leh bang dia sum masa ki hia? ZYA ten bang dia khuatengah unit phut zo lo? Ken la Kuki khuatengah Senvon a le unit nga hon bawlpih uh ei. Sihtam a khat, Lungtau veng a nih, Paite veng a thum, Gangte veng a li, Hausa veng a nga. Haflong khuapi ah unit thum hon phuhpih uh. Vaiphei veng a khat, Mualhoi a nih, Songpizang Kuki khua thum veng ah. Hucia unit Karbi Anglong hileh, Meghalaya ei mi khua teng hileh, unit bawlsuak zo ing a, bang dia tuni a a crore a sim Zomi leader ten sum nei uh cin a, kei ceng khat le nei lo pa phuhna mun tengah na Zomi unit i phut zo lo. Bang kisa na hi uh a? Vaigam a election, MP election vote campaign ding lai, Pu Lian Za Lal lawi, Pu Pum Khan Mang lawi, Pu Pum Khan Lian Tawmbing lawi, Pu S N Lian Za Hau, Lian Kho Hau tenah hong ngen ngungut uh leh tawpsan in, hiai a kong ding a zing cia kei leng khe ding kei ta ve. Hiaite kon challenge nop ziak a khawl ka hi. Note kon challenge nop ziak a khawl ka hi. Kum 67 ka hi ta. Kum 40 hiai gamah thu ka gen. A phatuam kei. A thugen zaw a hoih a, hi leleng hon thatthat mai uh hi. Na thugen zaw hoih mah ve aw, hi leleng. Hi leleng a hon that. Hiai gamah bang dia ka na pian kha ka diaw. Sum le pai deih gam. Sum le pai a kizuak gam. India pumpi in Mizoram etton a koih tai ve. Doctor Fraser in Young Lushai Association, YMA ti un a khen uh, huai in kha saptuam kohhrante tawh pangkhawm in candidate teng mun khat ah a samkhawm a sum ngai nawn lo thu a gensak huan. Vote khiak ni le vote gu kuamah om kei. Mani vote ciat a khia uh a India pumpi in etton ding ahi a ci. Sound pollution lamah gari kimakhel a, te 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 ci horn kipia om lo. Kizui dialdial, kizui dialdial. A mipi in a tup a government vaihawm hi lo. I laigui zappih Zosuante ahi uh. Kei bang Mizo gamah piang kha leng ka thupi tak dih dan. No lakah cu thau na tawi kei leh hon zui kei ning. Ahih leh thau a hon tawi ua, zadah mahmah ta hi ve tua. Huaiziakin ka tawpna dinah Lianno Kai Khan Lian, Zogam a thu ka gen a, Tuisa luite, Tuimawng luite, Tiau luite, gamgi lui hi lo ahi. I Zogam lui tui ahi. Tuipi sang sisan gik zaw.